So, jetzt sitze ich gerade z'Visp am Bahnhof auf dem Heimweg Richtung Zürich. Aber bevor ich jetzt heimgehe, möchte ich euch schnell einen Typ vorstellen, den Sammy. Sammy ist ganz ein flotter Typ, den habe ich jetzt dürfen kennenlernen und ich bin bei ihm in den Rebbergen gewesen. Seine Rebberge sind nicht nur Monokulturreben, sondern, weißt du was, komm, gehen wir es zusammen anschauen. Beim Sammy von Permakultur Oberwallis in Salgesch. Salgesch ist schon daheim und ein guter Typ. Also gehen wir schauen. Kommst du mit? Whenever I come to see you, I always find you outside with your hands in the ground, getting down with anything that grows. And all I wanna do is join you in that morning sunshine. I wanna know how you grow all your vegetables. 'Cause we're gonna grow a garden. We're gonna grow a garden, yeah. We're gonna grow a garden, darling. Yeah. Well, I saved you some seeds from my pumpkins and peas, and I can foresee we'll get them growing like weeds. We could stay up real late and plant them by the moon. And we're gonna make everyone jealous when they see what we've got growing on the trellis. It'll be raining down in our very own food monsoon. 'Cause we're gonna grow a garden. We're gonna grow a garden, yeah. We're gonna grow a garden, darling. Yeah. Said we're gonna grow a garden. We're gonna grow a garden, yeah. We're gonna grow a garden, darling, yeah. Da entdeckt mir Sachen zwischendurch. Noch so da nochmal zum Erklären haben wir gesagt Nuss. Also Mandel und Haselnuss und was haben wir da? Dattelpflaume. Da ist der Dattelpflaume und oben links hast du gesagt, sei Zitrus. Da rechts ist so ein bisschen Wildspargel und was hast du noch etwas Besonderes drin? Fenchel und Granatäpfel. Genau, Granatäpfel und Fenchel. Oben und da unten haben wir den Oliven, mediterrane Kräutli und eben der Ränder Käse da und Pflaumen da. Kräuter und Rebberge. Ja. Durch die Geschmäcker gibt es auch so ein bisschen Verwirrtechnik halt für die Schädlinge. Ja. Jetzt hast du 60 Tomaten gepflanzt. 60. 25 verschiedene. 25 verschiedene. Rund von jeder Biodiversität, Art hä? drei. Genau. Ja. Rot, gelb, orange, schwarz, blau, Regenbogen. violett. Regenbogen-Tomaten. Und die musst du nicht abdecken, das sind alles Freiland. Alles Freiland. Genau. Geil. Ja. Ja? Aber weißt du, was ich jetzt noch nirgendwo gesehen habe bei dir? Nein. Irgendwelche Swales oder Wasserverlangsamungen. Ja, das ist das Thema. Das Thema. Dorn im Auge, oder? Nein, ich persönlich glaube daran. Aber meine, wie soll ich sagen, Mitstreiter oder in der Ausbildung, die haben das Gefühl, hier im Wallis forget it. Hey, das Wasser, das ist ciao, ade, merci, das ist weg. Das ist weil nichts. Ich kann mir vorstellen, auf der Seite, Super. Yes. Auf der Seite, nee. Also ich will es ausprobieren, ganz fest. Überall Wasserwerke und Teiche und Wasserspeicher mal schauen. Ich glaube, es muss sein, weil es ist huere trocken. Es ist sehr trocken. Auf der anderen Seite glaube ich dran, wenn du einen Swale hast und der gut ist bei Pflanzen, dass der immer wieder Material lässt, dass sich der Boden im Swale auch verändert und der irgendwann dann doch das Zeug aufnimmt. Aber eben, es ist praktisch alles weg. Das Türen wenig mehr wie da ist. Wie viel Grundschnitt hast du gehabt? 9 Kubik. Was habe ich? 9 oder 10? 9. Alles Das macht circa so eine Schicht Holz. Und das hat natürlich extrem vor dem Austrocknen geschützt. Durch den Wind und auch wenn es geregnet hat, ist das Wasser viel länger geblieben. Und dann nachher die Begrünung war super cool gewesen. Da hast du wirklich nur so können gehen, Saat ausgeben. Das hat ja irgendwo zwischen dem Holz sein Löchchen gefunden und du hast nichts mehr aufbrechen, nichts. So, Sammy, wenn man mehr will wissen von dir, wie kann man dich kontaktieren? Du hast ja gesagt, Permakultur Oberwallis. Permakultur Oberwallis, genau. Auf die Webseite gehen, da hat es eine E-Mail-Adresse. Da findet ihr mich ganz sicher. Und dann schicke ich einfach das Nummer, also meine Nummer dazu, dann kommt das gut. Ja. Und hättest du Bock, wenn irgendjemand jetzt Reben hat, vorbeigehen mit ihm, das anschauen, wie man es machen könnte? Auf jeden Fall. Einfach melden. Gut. Sehr gerne. Ja, also, hey Sammy, danke vielmals, dass ich deine Reben habe dürfen anschauen. Ja, sehr cool gewesen. Bleiben wir in Spaß. Kontakt, jetzt wo wir Nachbarn sind, Ja, oder? auf jeden Fall machen wir das, gell? Ja, und ja, ich komme dann schauen im Herbst, wie das dann aussieht. Oder im Sommer durch. Mal kommen wir zwei, drei Mal. Dann Können wir dann schauen. Genau. Also ihr wisst es, abonnieren, dann könnt ihr mehr vom Sammy erfahren. Geht auf Permakultur Oberwallis schauen. Hey, ihr könnt auch einfach schauen, weil es gibt immer wieder Kurse und Wanderungen und jenes, was da im Oberwallis abgeht. Und falls du im Oberwallis bist und einen Permakulturgarten hast oder willst, dann melde dich beim Sammy. Lohnt sich. Ist gut. Hey, abonnieren, liken. Tschüss zusammen. Danke. Ciao zusammen.